Op in mu. Ke ke na live thlah mi kal cang pavan. Uh, share kha van tuah tau siu law. Mm. A rak chuak hmasami mipi paoh nih khan zaangfahnak tein share van kan tuahpiak ta u law kan i lawm ko hnga kan i lawm ko hnga. Eh, eh, mm. Share to kan A rak chuak hmasami mipi paoh nih khan zaangfahnak in share kan tuahpiak u. Cucun uh, minute pathum li hrawng te kan van i hngak lai le kan van share kan cio lai i kan van hngak lai i cucun biaruahnak kha kan thok lai. Tuzaan hi Dr. Roding hi kan i hmuh lonak sau i hi ka vau rong ah bia kan i ruah lonak a sau i tuzaan hi chim ding tam tuk a nei biahal ding tampi kan nei i mipi caah theih tlak theih ṭha tampi tuzaan hi kan ngai lai tiah zumhnak kan nei kan i ngaih kanmah hrim zong kan i ngaih tuk cucaah mi tampi nih rak hmu ve hna seh share kan tuah piak u. Mipi hna a rak chuak hmasa paoh nih khan share kha van kan tuahpiak hram ko ti kha ka van nolh ṭhan rih ko. E hlasak hi a hlan bantukin hlasaknak program kha fundraising kan tuah caan i a herh ti deuh caan i kan ruah caan dah ti lo ahcun bia lungduh tein i ruah si kan ti caan ahcun hlasak kha a um lai lo caah khan tuzaan hi bia tampi aa ruah kho ding kan si. Mipi lei kap zong nih khan hal nan duhmi tete um si ahcun fundraising kan tuah lo zaan i atu bantuk i bia kan i ruah zaan ah hin hal khawh khi si caan tampi a um ti kha ka van in thanh ta hmasa hna. Donnak zong kan chim hlan ah vaurawng hi zarhkhat ah zan hnih kan ṭhut khawh kan i zuam lai kan ti. I emergency case kan neih a si tu si ahcun a herh ning in zan fate zong kha ṭhut khawh thotho kha a si. Cun kanmah a ṭhu dingmi kan i manh lo tikah keimah a si lo si le puvan aa manh lo si ahcun zarhkhat ah zan khat lawng hna zong kan ṭhu ko lai. I kan i manh kanmah kan i manh lo si ahcun ṭhut lo zong kan um ko lai. I chim duhmi cu caan lakkar chung tu hi cu vau a hlan bantuk i pehtlai thluahmah ṭhut kha rian ṭuannak ah khan zeimawzat te caan dang lak kha kan van herh caah khan khati khan program kha kan van suainak kha si. Vaurawng a kan dawi i miphun a dawi i vaurawng a kan dirhkamh i a lamkip in thazaang a rak kan petu kan mipi nan um zungzal kan hnu nan dir zungzal timi kan hmuh tikah kan i lawm tuk. Vaurawng hi zei ruang ah dah nan ṭhut lo ti a kan hlammi hrimhrim hi nan tam tuk tikah kan i lawm tuk. Nan umnak hmun in thlacamnak zong in rak kan philh hrim hlah u ti kha van nolh ka duh. Kan si khawh chung cu caan pek khawh kan i zuam lai i ṭhut khawh kan i zuam ko lai ti kha ka nolh ṭhan. Cun vaurawng hi nan i ngol maw ti bantuk zawn tete ah khan biahalnak te kha a um pah lengmang te kha te kha caan kan thok hlan ah van chim ta ka duh. Ah, A bik in Vaurawng nih hin medical hi ṭuanvo kan lak i nikum tiang kha Christmas tiang kum thong hnih le kum 20 le kum nga Christmas tiang kha Aizawl i CRCM i kan mizaw zohnak kan ti lai cu ketuh bunhnak program kan kalpi mi kha kha tiang kha budget kan thlak December thla tiang kha i a ruang cu Chinland government Chinland acozah Chiang Mai UNT ṭhana he khan kan ṭuanṭi kan ṭuanṭi tikah khan annih kha biatak tein rian an hon ṭuan tikah hihi cu anmah kut ah i ap cang ko seh anmah kut lawlaw um cang ko seh kan ti i anmah kut lawlaw i van pek kha a ṭha deuh a ruang cu NGO, NGO ti bantuk le a dang tete he i pehtlaihnak le chawnhbiaknak ah khan anmah kut chung pek kha ṭhat deuh caah khan anmah kut chungah khan a zeizong zate kha kan van pek hna i Chiang Mai i Wanci ṭhan ah tangah khan um kha a si. Kha khan CHO te hna zong khi an hon i tel chih dih ko. I anmah Chinland Council i Chiang Mai UNG ṭhan ah tu nih khan CRCM i kut ke tuh bunhnak kan tuahmi pi tu kha cu atu ahcun anmah kut chungah kan chiah. I cu kha tikah khan center pakhat kan nei rih. Kanmah Vaurawng team hrimhrim i kan dirhmi center Vaurawng Medical Center timi Delhi ah kan dirhmi a um rih. Atu hi mizaw pahlei ngan pakul lakar hrawng an um rih ko. Cun full time i rianṭuanmi pahnih an um rih. Atu tiang hi kan ran rih ko. I kan nizan ah khan Dr. Hram Bik Lian he kan i chawn i ṭha tein tu kum chung zong hi Pathian zaangfahnak in kan kalpi rih a hau kan ti. Kan kalpi rih a hau kan ti caah kha medical Delhi kan center pi kha cu full time i rianṭuanmi pahnih nih an um thotho i atu tiang hi a kal cuahmah ko. Khakha cu Vaurawng nih kan i hmaithlak rih thotho lai. Delhi kha cu ti kha mipi nan theih dingah van in thanh hna ka duh. Zeicah kan ti si ahcun khi Vaurawng kha hiti pi hin dup tiah an dih la tlang kan au lo po an Vaurawng hi rian an tuan rua lo tin maw an dih hei ti bantuk maw an rawk hei ti bantuk maw nan kan ruah men lai. A rak si lo rian tuan hi zei bantuk i kan tuan i hmailei zei bantuk kan kal ah dah a ṭha deuh lai timi tuaktan pah in khan rian kan ṭuan cah khan atu bantuk i Aizawl i CRCM zung zong cu cozah kut ah Chinland Council cozah kut ah kan peknak kha a si i khate khan si nan ai Delhi tu kha cu Vaurawng kut ah a um rih Vaurawng nih ṭha tein kan zohkhenh kho kan zohkhenh ko rih ti kha van chim ka duh i Vaurawng i a rak midam lo cai Vaurawng i atu Delhi khi zei mi zei pawl dah an um kan ti si ahcun a hlan ah khan Delhi ah kutke kha kan bunh asinain Delhi kal kha a har tuk cang kutke tuh bunhmi kha cucaah Aizawl ah center pi kha kan ṭhial i khika khin Delhi kan rak hmanmi hna kutke tuh a kan bunhpiakmi company kha Aizawl ah kan van ṭhialter hna i an ṭhialnak seh vial zeizong vialte zong kha kanmah nih kan rin dihmi kha si. An umnak inn tiang man tiang zong kha rin dih kha si. I khakha Aizawl ah khan tuah kha si i kutke bunh haumi paohpaoh kha Delhi lan hau ti loin atu hi kum khat leng Aizawl ah kan tuahnak kha si cang mu. Aizawl ah tuahnak kha si cang Delhi an lan ti lo. Delhi ah zei bantuk mizaw dah an lan kan ti si ahcun Aizawl ah tuah khawh lomi cuap thinlung lung ti bantuk pawchung ah kuan a tangmi pawl thluak lu te hna i kuan a tangmi hngawng te hna i kuan a tangmi i Aizawl ah operation an tuah khawh lomi major operation tuah deuh dingmi i cun a nunnak ca zongah a sep ti lomi ṭih a nung deuhmi Aizawl ah tuah khawh lomi paohpaoh kha Delhi ah kuat an si. Kha Delhi kuatmi kha atu i kan nih i kan zohkhenhmi kha an si i khika ah khin Chinland Council tang i a ummi CDF vialte le a bik in CNA kha an um ṭhutto a um ṭhutomi kha an si ti kha bantuk tete hi van in thanh kan in thanh pah ṭhan lengmang cang hna lai. Cu lo ahcun mipi nih vaurawng hi a tlaumi bantuk ah nan kan ruah i kan tlau lo. Kan si khawh chungin kan dothlennak caah hin a ṭha bik in kan i zuam rih ko ti kha. Cucu hawi van i hngah pahnak ah khan ka van thanh ta duh si cu. Tuzaan ah rak kan zohtu Vaurawng a kan dirhkamh i thazaang a kan petu mipi nan dihlak cungah kan i lawm. Pathian lamhruainak thawng lawnglawng in nihin ni tiang hi Vaurawng hi kan kal khawhnak a si. Mipi nan thinlung chungah Pathian nih rian a ṭuan caah khan nihin ni tiang nan kan dirhkamh khawhnak zong kha si ti kha van chim ta ka duh. Rian kan ṭuannak ah Mi tampi nih kan thachiatnak ca i bia a chimmi le a kan soiselmi zong kha tampi an um ko lai. Asinain khakha vawleicung phung ah kan ruah i kannih Vaurawng team cu kan tuahmi kan ṭuanmi kha kan hngalh fiang tein kan hmuh kan theih kan i fian caah khan nihin ni tiang ralṭha tein kan dothlennak kan ralkap hna dirkamhnak caah tiin kan kal cuahmah vemi kha a si ti kha van chim hmasa ka duh. Pathian nih lam a kan hruai tuzaan zong kan rak ṭhu Dr. Ro Ding hi tuzaan han tampi biahal dingmi bia a kan ruah dingmi a biapi tuk mi kan theih lomi theih dingmi tampi a um. Cucaah cun Vaurawng phei hi share rak tuah u mi tampi nih rak ngai hna seh. Cucun tuzaan i bia kan i ruah tikah hin a hlan bantukin hla e bia e ti bantuk in kan kal ti lo i biasawng tlorh bantukin a zeimaw caan ah bia kan i elmi bantuk zong khi a um kho ruahnak a van i dang tuknak zong a um si ahcun kha bantuk tete kha bia kan chim lio zong ah khan a cu ti deuh kha ti deuh si lo maw kha zawn kha cu kha zawn kha ti kan i tinak zawn tete zong kha a um kho le kha bantuk ah khan mipi lei kap kha nan thin rak phang hlah nan khuaruah hlah an i si rua tiah nan kan ruat lai lo i bia fiang deuh a chuah khawh nak hnga maw a si le thil pakhat khat kan biaruah a nuamh deuh dak ding caah khan kha bantuk te kha herhnak zawn te kha um i atu interview phungsan zong in kan kal lo i biaruah a herhmi tu ceihṭi tin khan kan kal timi te kha van thanh ta ka duh i asiahcun kan caan kan thok lai tu zan ah kan upatmi Dr. Ro Ding Na van kan ṭhutpi khawh i kan i lawm, kan in ngai. Mipi zong nih na bia ngaih hi an duh i mipi zong an i lawm lai zumhnak kan nei. I vaurawng na ṭhut lonak zong a hon sau i hawi hlan te ah nangmah na siaherhmi te kha zalong tein a tawi a sau kha rikhiah um loin van chim ta law cu hnu ah cun hal hnga dingmi te kan i hal lai i kan i let ṭhan te lai. Nangmah caan siseh. Ka lawm Pu Van, Pu Pu Siam, Vaurawng nan kan sawm i ka lawm a si. Kan to kan to ṭi lonak a sau cang i si ngai nan um tuk. Hi ngandam ten hitin kan i hmuh khawh ṭhan i lawm um taktak a si. A si tu lio cu si mi tu Pu Pu Siam nih na chim bantuk khan bia ruah ṭihnak in question and answer pungsan zong in kan kal lai i ti. Chim ding cu tampi um ko nain NUG nih zeidah a ṭuan, kan dothlengnak khi zeidah a lawh ti bantuk Kawlram lei cun tu lio i a hot ngaimi kan dung thla ah US nih Venezuela a tuk i an president an tlaih tu thlakhat hnu ah Iran an supreme leader te hna an that maw? Tu hi ralbuai cuahmah lio a si mah konglam he siseh NUG in zeidah hmailei kan ram luatnak dingah federal democracy ngahnak dingah kan kal an kalpi ti te hna zong kha kan i ruah lai i a si zeizong a si ah keimah nih ka khi update tampi pek hnakin mipi nih theih ding an a ṭha lai timi pawl kha biaruahnak in khi question answer a si lo zongah biaruahnak pungsan in kal seh law ti. Keimah nih tu zan lei i kan cover ding ka duhmi cu mah pawl kha a si i khatin kha nanmah lam nih khin pakhat hnu pakhat rak rak hal u law cule mipi lam nih zong khi biahalnak rak ngei seh law tikhin discussion pungsan in kan kal lai cu mah kha ṭha deuh lai tiah ka zum ka lawm. No na thah. Ah, ka thah lo. Ka, ka, ka van phih chung. A Na thi aw lo. nakin Ka aw cu ka no. Na computer nakin na aw rang deuh. Si. Siseh, tuzaan hi a phunphun ramleng lei thawngpang zong hi na sinin theih kan duhmi tete update kan duhmi te tampi um. Asinain ramchung lei thawngpang lei tu kan hon lut hmasa lai i ti bantukin. A bikin NUG kong he pehtlai in kan van in hal hmasa lai kan dothlennak ramchung lei kan dothlennak hi kanmah zong hi Facebook hna online hna i kan ṭhut lem lo ahcun thawngpang kan thei lo tikah kan dothlennak hi zei bantuk dah a cang timi zong hi kan thei tawn lo. Khati bantuk khan thawngpang a ngai ve mi, news a ngai ve mi pawl dah ti lo nih khan cun update thar tete kha theih a har tuk caah khan NUG kong he pehtlai in ka van in hal hmasa lai i a pakhatnak ah NUG hi atu dirhmun in reform ti bantuk zong kha an tuah ti kha kan theih i kha reform an tuahnak kong he pehtlai in rian an i khinhnak aho aho dah tu lio ah a kan ṭhihruaitu deuh an si timi zong kha na van kan chimh pah khawh. Cun a pahnihnak ah NUG hi rawhral lei, der lei ma a panh ṭhawn lei timi kha pahnihnak ah siseh nan an thazaang i cucu a bik in ramchung lei ah ralkap lei ah si loin ramleng lei ah pehtlaihnak ah ramdang he i pehtlaihnak ah zeitluk in dah thazaang nan neih a hlan nakin a ṭha deuh maw ti kha pahnihnak ah van siseh law cu pahnih cu vai kan chim hmasa law. Okay, ka lawm. Si, halnak ṭha ngai a si i a hmaisa ah a si nikum nikum lem in kha NUG kha reform tuah ding ti kha si i kan theih bantuk in NUG kha kum thong hnih le kum 21 April thla ni 16 ah rak dirmi kha si i Winji thana ministry 17 in Wunji 17 deputy minister he cu tampi an um i khatin a kalmi kha a si. Asinain kham Wunji thana 17 ah khan kum li hrawng a rak si tikah khin a hau tuk lomi Wunji thana a phong puah kan ti lai cu Kawl holh in cu mu a hau tuk lomi a komh khawhmi te hna zong kha a um. Cun fek deuh in Khati phong puah tuk si loin citcit litlit in kal khawh siseh law ti kha reform kha an tuahmi a si i tu ahcun tukum kum thar in kha NUG kha Winji thana 17 si ti loin 15 in a kal cang i mu a 14 in a kal cang i mah ah khan a thimnak ah Dr. Sasa a rak ṭuanmi naingan taka a pipi sai sesan yi mu khami wenji thana te hna tikpan ne ni pinya setoi ni pinya te hna kha bantuk kha hlon a si i wenji thana hlei 14 ah khan 17 kha 14 ah tuah a si. Tahthimnak ah Dr. Sasa kha cu khami reform tuah hlan pi in kha hnukthut sa resignation a ti ni a chuak cang i Dr. Sasa Wenji Thana a PP Sanya Pu Pawng Sawng Yut Yi i Du Wenji Dr. David Kun Aung sorry David Kun Aung Kachin pa a si. Mah kha နိုင်ငံခြားရေး kanmah foreign ministry ah Du Wenji in a rak thial mu. Kha bantuk khan reform kha tuah a si ti kha a si i tu khi cak ngai in a kal. Cun khawng sawng hmuh a hruaitu lei ah cun a pyawng a le um lo. E NUG tamara kha cu U Win Myint a si. NUG နိုင်ငံတော်အတိုင်ပင်ခံ State Councillor kha Daw Aung San Suu Kyi kha an hmin kha chiah peng a si ko. Cun acting president ah Duwa Lashi-la Kachin mi kha. Cun Wunji Chok Prime Minister ah Man Win Khaing Tan mu khatin kha a si i Wunji pawl kakui Wunji U Yi Mon နိုင်ငံခြား Wunji Daw Zim Ma Aung te hna Piduin Pithe Wunji U Lun Kulat a dang pawl kha a thleng le a thlakmi kha an um lo mu Wunji thana panga kha khi a um ti loin an pawngmi kha a si. Cun pakhat a biapi ngaimi pakhat cu tu kha NUG reform a dih hnu khan NUG kha NUG lawng si ti loin Taingyinta vialte tel khawhnak ding a ngan deuh in tuah khi tim a si. Tu hi a kal cuahmah ko. A hmin ah khan FSC ti a si. Federal Steering Council mu FSC. FSC. Oh, Federal Steering Council. Khami ah khan NUG zong kha khami kha phuai a si tik a si tik ah cun tha ngai i FSC kha phuai a si ahcun NUG zong kha phiat ding a si. FSC ahcun hodah tel lai tiah cun KIA an tel lai KIA KIO. Cun uh, KNPP Karenni mu. Cun KNU, cun CNF a tel lai. Cun a dangdang AA te hna zong kha sawm an si i tu kha hlan i kan chimmi K3C, CNF, KIA, KNPP le KNU nih cu ready an si cang. Khakha a dang pawl kha sawm kha si i khatin kha FSC kha si khawhnak ding in heh tiin a kal liomi a si. A chungah khin a chi khan in cu lungkimnak a um cang i zeitindah a structure mu kalpi lai ti kha tu kha kan leader pawl nih khin atu le tu an i tong. CNF zong cu meeting ah voi tampi an tel i active ngai in maw khatin kha a kalmi si ti kha update ka tuah duh fawn. Cun NUG hi a ṭhawng maw a ṭhawng lo deuh ti ahcun a ti khawh ning in a ti ve ko. Cun thil pakhat cu NUG chungah zong khi buainak harnak cu tampi um online te hna nan rak hmuh lai. Bunaga thu hla ah te hna maw mi tampi nih khin a NUG a palh ti Bunaga kha follower kha supporter kha tampi rak ngei ve cu maw kha kha si i nan thei rih maw ka thei lo i kum hnih hrawng ah khan vaurawng ah zong tlawmpal te cu ka chim cang. Bunaga hi cu tluk a si lo ti kha ka rak chim cang i kha lio ah zong khan a ngaitu pawl nih cu an kan duh an ka duh lo nasa asinain tu kha a nauhsong a chin i ahcun Bunaga kha khi NUG tang ah zong lut duhmi a si lo. Holh kha a thiam ngai. Public public relation kha thiam ngai tikah rang hlei rang 18 hrawng rang 30 hrawng a nei. Nupi pahnih a ngei. Cu hlei ah hmei kan ti lai cu nupi ngaingai si lo khi pahnih pathum a ngei ti bantuk. Cun NUG i ralkap pawl kha an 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 rak that amah nih khan. Cun Yinmapin myu ne ah khin gate gate a tuah i mipi sin in tax a lak. Kha bantuk kha NUG sinah report a rak um. Report a um i ṭha ngai in bia kan ruah lai an ti a duh lo thla hnih thla thum khi suinui ding NUG nih a hnu bik ahcun taingsa kha ṭha ngai fiang ngai a um tikah khan mading hmuh zong a si. Kum 16 le kum 17 nunau pahnih kha a tlaihhremmi zong kha um tikah a hi cu a si khawh ti lo ti khan NUG nih khin kai ding in an va kal tikah khan ralkap Min Aung Hlaing pawl he e zeimaw an rak tuah helicopter bak in an rak hruai mu kha ti khan cun letnet cha an ti i kha a dat pung kha rak zo u law letnet cha hrimhrim ah pistol an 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 tai i a pai mi kha um bal lo mi a si mu khami in kha amah kha letnet cha taktak si lo in anmah ti kha a fiang ko i si cu tiang cu ka chim lai i tu ahcun amah nih Bunaga nih khin phawkawng tampi a tuah ruangah Pale Yinmapin i NUG supporter pawl kha Min Aung Hlaing pawl nih khan bomb an thlak an va an va kap ti bantuk kha a um i kha kha siseh law cun Wunji Chuk Yung i a ṭuanwin Daw Ci Pia keksa zong kha NUG kha fak ngai in phom a tuar a si i asinain mah zong cu ṭha ngai in a phisin khawh. Okay, kha kha NUG lei khi mipi nih duhlonak ding maw NUG mualphonak tete zong kha um ban in a um nain mualphonak cu zeihmanh a um lo ti kha ka chim khawhmi a si i cun tu ahcun international lei ah khin aw tu ahcun Kawlram chungah NUG tang ahcun PDF kha battalion tampi um NUG tang i lut lomi kha kan dung ah i SRA ti khan dir an si. Chin Chinland lam i CB zong an tel kha maw SRA. Kha kha NUG le SRA kha kap hnih bantukin a um nain Kan dung ni thum ni li hrawng ah khan SRA le NUG zong kha ṭha ngai in biaruahnak meeting an ngei i Min Aung Hlaing hi kan kan do ṭi lai ti khin biakhiahnak ṭha ngai khi an ngei khawhmi kha Aung Min hmuh pakhat si a si tiin ka hmuh. Cun na halnak pahnihnak international te NUG hi a ṭhawng maw, support um maw ti ah khan international i support mi hi a ṭha tuk rih ko tiah ka hmuh. Zeitiah cun mi tampi nih Min Aung Hlaing nih a tu a yaung yui kau puai a tuah i voi thum maw me thlakmi khakha phase thum tu kha March thla ni 16 March thla ni 18 March thla ni 20 khan khan amyota hluttaw pitu hluttaw hluttaw zong kha an auh cang lai. Kha kha atu yong yui kau puai in acozah thar an dirh lai i mi tampi nih ruah dan ahcun NUG hi support ti loin international nih khin Min Aung Hlaing acozah thar khi an support lai ti kha mi nih an rak zum. Min Aung Hlaing nih zong khi mah kha a duh caah Yui Kau Pue election kha a tuahmi a si. Asinain an zumdan bang si loin lo muah an awng min lo tiah ka chim khawh. Zeiah tiah cun Kawlram i a nai bikmi Burma ram in a nai bikmi le a member a sinak ASEAN nih khin lungwah kan let khan lo Yui Kau Pue result hi ti kha si. European Parliament France telin Cinya chet bak an chuah kan cohlang lo Yui Kau Puai ti kha si. Cucun Yui Kau Puai in a rak chuakmi a cozah zong kha cohlang ding a si lo tinak kha si. Yui Kau Puai kha an let khan lo ahcun. Cun a let khantu pakhat cu pakhat pahnih an um Russia le China le Byelorussia maw kha pawl kha cu an um i cun pakhat thil mak ngaimi cu India zong khi Yui Kau Puai ah khan khi lehla tu maw Yui Kau Puai song chi i a phuai monitor a phuai kha an thlah lai ti kan rak zum. A thlah lo India nih zong khi. Cucaah India nih zong khi Min Aung Hlaing Yui Kau Puai a tu yong i Yui cozah a thar a ding a dirh zong ah khin official in India zong nih let khan ding kha si lo. Cucaah an awng min lo ti kha hmuh khawh a si. Cu ruangah cun tu hi cu NUG lei hi cu kan dungte ah Munich ah Germany ah zong khan Munich Security Forum an ti leilung tlunpi a cozah aiawh i security lei meeting pi ah khan NUG an kan sawm ko. Min Aung Hlaing an sawm lo. နိုင်ငံခြားဝန်ကြီး Zin Ma Aung kha a va tel. Kha kha khami zoh in kha NUG hi cu democracy a duh tu paohpaoh ram nih cun China le Russia ti lo ahcun mu kha leilung tlun nih an cohlangmi a si. Cun tu tiang in tu kum zong hi U Chaw Mu Thun kha UNO ah permanent representative a si peng rih ko. Cumi zoh in cu U Chaw Mu Thun this. U Chaw Mu Thun kha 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 kanmah နိုင်ငံခြားရေး i a ummi a si i UN kusa piu UN kusa le kha NUG thotho a si hrih. Cun UNO i Kawlram facts an tarnak ah khin President U Win Myint State Council ah Daw Aung San Suu Kyi ti an hmin kha tar rih peng a si ko. Mu cucaah cun international ah zong hi kan tei. A biapi bikmi cu lei lei lam in ral kan tuk neh a hau. Unity kan ngeih a hau. Lungrualnak in ram tampi kan uk khawh ahcun khakha international le khi tu hnakin a let tampi in an rak mipi lam hi an rak ṭhauh khan lai ti kha na biahalnak in update ka pek khawh siseh law ka lawm. Kan i lawm tuk. Si a hlan i thil ṭhing tete dirhmun tete zong kha na van kan chimh fian chih i kan philh diam cangmi pawl tete kha tampi um i a ṭha taktak. I kha na van chimmi chungah khan ka duhnak zawn tete kha ka van in hal ṭhan lai i ta in FSC dirh ding in NUG nih a hruai hihi NUG nih a hruaimi si ko lo maw tikah committee khi hi FSC dirh khawhnak hnga ding ca hin committee form a um maw asilo sile NUG nih dah direct in a hruai timi kha pakhat siseh cucun um a pahnihnak ah mah FSC ah hin atu KIO te hna cu KIA KIO ti bantuk in khan a va kal ko lai. Asinain ta atu i Chin ram ah hin CNF na hon ti tikah khan Chinland Council ti bantuk phun in khin a kal kho lai maw? Mah kha kha zei ti bantuk phun in dah a kal ning cang si hnga ti kha chim awk a ṭhat chungah cun khate kha van ka van in hal ta duh. Cu khawh in cun hi zawn ah hin FSC zawn ah hin tuan deuh i na hon chimmi tuan deuh i SRA CB zong aa telnak pawl khate kha pawl khate pehtlaih i sawm ti bantuk an si ve maw ti kha AA kong cu na van chim i amah AA pumpak in hi ka zawn ah SRA kha a bu min in khan sawm an si ve maw ti te kha aw. Okay. Asi FSC Federal Steering Council dirh ding khan a bul thoktu hramthok i tuahtu kha cu NUG cu a si. Asinain NUG lawng si loin NUG le CRPH maw le NUCC a pathum pawng in hmailaknak a si. Cumi nih cun Taingyintha vialte tel seh ti i hmai a lakmi a si i biapi ngai kalpi a si. Cun mitu ka chim bantukin K3C nih cun already an si cang i kha hnak i kau deuh maw i wah pawl te hna an tel rih lai maw, pa-u pawl an tel rih lai maw ti kha tu hi he tiah an ṭuan liomi a si. A chi khan cu mitu K3C ka cu ready a si cang ko maw ti kha a si i a biapi ngai i kalpimi a si. Si CNF lawng maw Chinland Council hmin a si lo maw ti ah khan atu ahcun CNF min deuh kha a si ko. A hmaan ngai kan chim ahcun mu. Zei ah tiah cun revolution a tuah Spring Revolution a thok ka i thlakhat thlahnih ah khan NUG he agreement sign mi kha CNF a si mu. Cucaah cun cun CNF hi zeizong a si ah tu tiang in cu kum 30 leng lo Chin tawhlan i rak tuahtu kha an si caah ka ka renram i KNU bantuk khan mu ka Chin ram i KIO bantuk in anmah kha an hmin pulpak i sawm an si ko. Asinain a tumtahmi cu FSC phuaisinak i a tumtah bikmi cu tainginta vialte tel khawhnak ding kha a si ti kha ka theih ning cu a si. Cun SRA konglam ah kha cun SRA kha direct in cu SRA kha cu ṭakpawng suh pungsan deuh kha si. Ralkap lei pungsan deuh in a si i anmah zong khi Kawl phuai tampi an um. Karen i KNA pawl zong an tel. Cun CB zong kha an va tel mu. Khami kha cu FSC ah khan direct i tel ding i phun kha cu an si lo. Asinain NUG he Kakuai Winzi lam he biaruahnak ṭha ngai agreement an ngei kan dung zarah meeting nak zong an ngei ka ti mi kha cu raltuknak ah pakhat le pakhat theihthiam in ṭangrual in raltuk ding ti kha khami kha cu a si. FSC lei kha si loin ti kha ka hei fianter deuh. Siseh, keimah nih ka van peh thluahmah rih ko lai. E, bu na ka kong he pehtlai local PDF pawl bu na ka lawng si lo a dang local PDF tete NUG he pehtlaihnak a nei lomi tete zong kha tampi an um rih. Tikah ground chungah kha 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 hi hi ti pumpak leader khawngsawng pawl tete he kan i chawnh tikah hin an an thinlung atu bu na ka hi dirhmun a van phak tikah hin an ralchia ngai cang in local PDF tete mu amah te i dirmi pawl tete kha an ral hon chia ngai an ral hon chia ngai i thachiatnak i a hmangmi bu an tam an tam ngai ngai ven thachiatnak ti tikah Raldoh te hna zong khi anmah tein zeihmanh biuha va suai va tuah i ralhrang va kham te hna zong kha kan thinlung a um ti lo ti bantuk kha an, an chim bak ko khongsong tampi nih mu. I keimah pumpak he kan i pehtlaihnak zawn tete ah cun i local PDF tete hruaitu tete he kan i chawnh tikah hin cucun uh, one comment an hon ti tikah one comment an hon ti tik tahchun ah hika hin uh, K3C va si, NUG va si, ralhrang a si. K3C le NUG, K3C ka hon ti tikah a van huap dih ko mu tlangcung hriamtlai dirhmun um. NUG le K3C le ralhrang kha cu uh, information kan ti ko lai cu i chawnhbiaknak tete kha cu a um peng ko cu mu ral le ral va si zei bantuk zong kha i chawnhbiaknak kha a um peng tikah kha lak karah local PDF pawl tete kha i alak karah zeihmanh thawngpang thei lo dirhmun in mah va tlon sawsawh tlon tlon sawsawh va tlon bantuk kha an si tikah khan i an ningṭih atu lio ah hin an ningṭih khatlei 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 ah hin kan ningṭih ralhrang zong kan ṭih an ti cucun khatlei zongah van cawlcangh ding zongah khatlei khatlei kha kan pawngkam i ummi hriamtlai bu a ngan deuhmi paoh kha kan ṭih an ti le kha bantuk dirhmun ka si tikah khan hi hi zawn ah hin teh zeitindah local PDF zong hi tampi an um ve rih tikah hin zeitindah NUG nih hi hi hmalaknak ding a nei maw zei bantuk in dah cucun atu bantukin vei hna hi van dirh kho u law FC, SC hna hi van dirh kho u law hi bantuk ah hin ṭat pawng phunphai hna in zeitindah kalpi khawhnak lam len hna hi um hnga maw ti kha ka van in hal ta duak ko. A si, local PDF pawl tampi an um i buainak cu NUG he buainak a um mi kha a tam tuk lo tu tiang in cu mu. Cun Bonaga konglam hi cu a dang deuh a si. Mitu ka chim bantukin e a detail i chim cu a ṭha tuk lo i zeizong a si ah mu. Amah kha amah le amah sit bayin pongsan deuh in a um. Cun hmuh khin a cu luanmi kha a tam. Mading hmuh te hna ka tin. Cun khi NUG cangvaihnak kha a kham. Anmah Zinma pin myu ne pale myu ne a dodal tuk. Cun a hnu bik i a pauh kuan kha cu NUG i ṭat hmu te pakhat kha an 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 tlaih hnu ah an an kap that mu. Khati bantuk kha a tam ngai. Kha tikah khan a hi cu a si khawh lo cun anmah dita khan nih zong kha sandah te hna an piah cang. Cucu NUG sinah khin rak a mu naga bak khi cu rak hlon piak u ti i shinnak kha tampi um. Cun kan theih ning ahcun Bunaga hi Taluk lei zong in khi bawmhnak tampi a ngah ti kha kan theihmi a si. Zei ah tiah cun Taluk nih ci sin tawng i ci ci tatu tu phawi lo ngan khi an ngeihmi a si Taluk company mu. Mah ka hrawng ah khin khati khan Andre tampi um. Mah tiang cu ka chim lai i ti. Cucaah cun Shinlin i tuah awk lo kha a ṭha ti lo. Cucaah kap that ding le zeimaw an timmi a si lo. I NUG khungyung tayayung ah taya siyin ding in kha an an auhmi a si. A ra duh lo, thla hnih an hngak. A ra duh lo hlei ah khati khan NUG kha buainak kha tuah peng caah khan a nauhsong ah amah kha tlaih ding in an va an va hualmi a si. E, kap ding in that ding in a si lo maw kha kha a ṭih i khi an pu le sinah a va zamtaknak kha si ah a si tiin kan hmuh ko mu. Khami caah khan PDF dang nih kan thachiat timi kha cu a setsat lo ka hmuh. PDF tampi khi NUG tang i one comment MOD tang i comment khat i lut lomi NUG he a ṭuan ṭimi hi tampi an um ko. Buainak um lo mu kha kha a si. Tahthimnak ah Mandalay Taing Sagaing Taing ah khan PDF tampi um tun Pu Siam na chimmi kha hmaan TNLA pawl MNDAA ral an tuk lio kha maw 1027 sitsin ah khan khami PDF pawl kha tampi an kal NUG tang si lo kha mu Kha hma te na kha NUG nih tha pek tuk ko mu. Khi mahamik pawl he ṭawhlan i tuah ding kha ti kha a si i khi rumor kan ti lai cu kawlahala thu hla ah khan a rak chuakmi si ah ka zumh. Cu tluk in cu vunaka tu thu hla caah khin PDF a dang le NUG karlak ah buainak a um ding hi ka zum lem lo mu. Cun a si SRA pawl zong he ṭuanṭi ding ṭha ngai tuah ding ti kha cu NUG nih policy a ngeihmi cu a si ko. Siahcun Bunaka kong he pehtlai in a tlangpi cu zapi nih kan hun theih khawhmi le dirhmun tete in cun amah pumpak personality i a dirhmun a chiat tuk ruangah ti ko usih la te. I kha dirhmun hruaitu pakhat dirhmun la va si fawn amah a cawlcangh ning dirhmun a chiat khat tuk ruangah khan hi bantuk thil a tonnak a ruang hi zong hi tampi a si bik ti kha cu kan zumh ve ko lai tiah ka ruah i Pu Naka hi NUG nih teh hriamnam lei nan rak bawmh an rak bawmhmi phaisa lei ti bantuk rak dirhkamhmi hi rak um ve bal maw a hramthok lei ah khan? Um tuk e, um tuk e. Ai sabik ah khi NUG nih fund a ngah hmaisa bik ah khan dollar li ting maw si a pek. Kha zong Dollar kha li ting? Dollar li ting a pek. Kha zong kha amah nih khin a au theng i NUG nih cun a thup tein a pek. Amah nih kha mi nih an hal tikah khan NUG nih zeihmanh an kan bawm lo ti a hnu bik ahcun NUG nih mah hi cu phisin a ṭha cang lai an ti receipt pawl he an piah tikah khan a dai cang maw khati bantuk kha a si. Cun America ram i um hei nan nan theih ko lai Panselo ti bantuk nih khin campaign an tuah piak i a hmaisa le cun a dollar tampi a ngah ko. A hnu ah Panselo ka theih ning ahcun Panselo pawl nih zong khi a um tu ning khi an theih cang i tu hlan kum khat kum hnih hnu cu bunaka kha an bawm duh ti lo. Asinain amah e rak thlauh khan ngaitu khi cu tampi an rak um ve ko mu cutin si na halnak cun a thokka in NUG nih dollar tampi a pek ko hriamhram zong a pek ko ti kha a fiang ngai in ka chim duh mi si. Okay. Ah, ka van i lawm tuk. Atu i no han chimmi kha kan nih nih kan theih bal lomi si. Ah, tuzaan ah a rak kan zohtu Vaurawng zong tampi nan um lai i Vaurawng nih bu na ka he thong 30 ah, tlang kan rak au piak bal i kan pek ve. A rak dirh ka te kha maw a min rak that saling ah khan. I cucu cu nai i ralhrang sin i atu bantuk thil a hon ton tikah khan Vaurawng kha ah, Online mifim nih ka ti ko lai cu a kan sikmi an tampi he tiah an kan mawhchiat le zeiti awk cu kan thei ve ti le kan khirh ṭhan ti awk cu ṭha ve hlei ti lo le amah balte tuzaan i na hon ka hon in hal duhnak a ruang le na hon chimmi point kha Chinmi tampi vaurawng a kan simi a kan mawhchiatmi zong nih khan rak thei ve u. NUG hmanh nih dawh la tingli an bawmh hi ti kha a hlan ah mu le khati bantuk in khan lungfim pipi zong nih vaurawng kha mawh an kan phurh i cutin khatin e ti kha an kan sik i ah an va au sawh ko e an rianṭuantu taktak kha cun si lo nain online au mi pawl deuh online fim mifim kan timi hna pawl deuh kha an si ko e asinain mi tampi thinlung ah kha bantuk tete kha vaurawng kan ca zong ah khan khi kan rianṭuannak ah dawnkhantu pakhat bantuk a si ve caah khan thil cu an hon fian ve cio kha ka duh caah khan kha zawn te kha ka van in halnak a ruang a si. Bunaka hi NUG zong nih dollar tingli ṭha tein an rak bawmh i receipt tiang kong na van chimmi kha ka hon i lawm tuk. Mipi a rak kan zohtu nih rak thei u. Vaurawng rum lo lawng kha mawh kan mawh kan phurh ti hlah u. Mawh kan phurhmi pawl nih kan ti kha van chim ka duh. Panselu zong nih tampi rak bawmh cang ti timi kha nan hon theih. Cucaah cun a kan simi pawl kha rak kan si ti hlah law ti kha ka van in nawl pah hna. Okay kha Pu Van cu vial kan kalmi NUG kong le cu vial kan van i halmi kong chung ah khan na van siaherh deuhmi hi zawn deuh tete timi van na tuah duhmi um si ahcun van kan chim law. Hello, siseh. Bunaka kong ah khan Uh, Hualngo ram an rak kan tuk lio i a ṭepe pawl an i tel khan Bunuka kha zumh lo hram kai thok. Cun Panselu nih hin zeimaw tete he a ti cazeuhnak te khi a um tuanpi khan mu. Mah tikah nan Panselu zong cu a ṭhuatu an um ve. Mah bantuk a si tikah khan a lai in ka um nain Hualngo ram an rak kan ṭhuat lio i bu na ka ṭape an i tel ti ka theih khan cun hihi cu si kho ti lo ti kha kei cu ka lung a hring tuk. Kan kawi thawng cung thawng le bang nih cun phone bak he amah ku ṭain chawnh le ziah na kan ṭhuat mi hi kanmah kan si ṭung A dik tuk. ti tiang khan a rak ṭhuat bak. Khata khan kan rak si vaurawng he zong hin hmaitonh dengmang in kan rak i ṭhua ve ko bu na ka he ti kha zapi ka van in theihter hna. Le bu na ka kong ahcun a van fiang tuk ko pistol te he a tai thlaih bu te a vai ap ning le cun khatluk i ani kat bak i helicopter i khati i hong don colh timi kha cu khe hei ruah ah khin tam tuk a chungah an rak i pehtlai cang tinak kha a fiang ko. I pakhat te NUG kong ah hin uh, duh ning cun uh, naingan taka nih hin uh, a tihmat an piuh kho lomi khi a lawhnak tete khi a um pah i uh, kan herh lung in kan hei u mi zong khi a si kho i Daw Aung San Suu Kyi nih 1 billion American bank i a chiahmi mah hi kan lak khawh bak lomi hi kanmah ta lio lio bak hi tluk i kan herh lio i kan lak khawh lomi hi mi hi a ruang zeidah si cem hnga? NUG santlaih lo cu ma si ko hnga maw, zeidah a ruang si hnga timi hi pakhat in van kan chim law cu khawh cun ma cu na chim dih tu ahcun khawh cun atu i a linsa ngaimi Iran US le Israel nih a timi kong ah hin kannih Kawlram caah zei khi dah kan i hlawkpinak ding khi a um lai maw ti te zong kha van kan ruah te lo ti kha ka van in nawl duh. Ka lawm. Sibunaka kong ah khan Hualngo ram tuknak ah khan mi hleili hleingan tel ko a fiang. Cun Rikhodar ah khan pakhat an thi rua. Cun a dang 13 kha CNA nih he ten rak ṭhuat sal ah khan Mizoram lam ah an tli. An tli i ei ding hmanh nei lo an um a hnu thla khat hrawng ah kan nau puite sinah khin hramhram in tawngpannak an rak ngei. Kan rak theih lo caah a si. CNDF pawl nih sniper training ding an an kan sawm i kan ra i hi lam ah an kan hruai i te ka cu zum um mi cu si lo i sniper khami sitsin i ra mi kha cu mu cucu Mizoram ah kan tang Kawlram ah kan kan kir duh cucaah Hualngo ram rih tio khi Phiattannak khun rak pe u law tiin tawngpannak in an rak tuah tikah puite pawl nih khan CDF Hualngo ram nih khan okay zanlei si lo zingka zingka ah khin kan on piak lai nan kal lai Tidim lon tiangin nan kal hnu ah khua khua mui hlan ah maw cuti nan kal khawh ahcun kan kan khuanhpiuh lai an ti i 13 te kha Luta Chin Sana hmuh in maw an kir ṭhan tir i i ṭha ngai in interview an tuah ko he an an kal hlan ah khan maw ti kha si i a fiang ko anmah kha mi 14 15 cu an rak tel timi kha maw kha si thuhlun hman siseh law maw a fiangnak ding ah khan kan hei chap duh fawn. Doctor kha zawn te khan van chap ka duhmi cu kanmah zong nih khan ṭha tein kan chawnh bu nak ah kha puthaw kan chawnh i atu na chimmi kha sniper training kha a dik a chim ve bu nak nih i hi bantuk kahnak ding program le kha bantuk kha pak men kan thei bak lo a ti ve bu nak a chim na chimmi kha a khat pah ko a chimmi kha khate kha ka van fenh duh ve i zo zo PDF pawl zong kan rak chawnh hna Hualngo kong he peh kha piahtana kong ah khan kan nih vaurawng hi atu bantuk in van peh deuh ka duhmi cu khi ka hrawnghrang rianṭuan PDF zei bantuk bu pawl he zong ke a herhnak zawn te ah kan i chawnh kan i chawn kho hna tikah khin zeidah thil cang timi te kha kan hal lengmang ve hna. Le kha zawn te ah khan tuk, ṭha tuk, ṭha tuk. Na chimmi te kha Puite nih a chim na timi zawn ah khan Bunaka nih a chimmi kha si ve. Si si si. Okay, Pu Van nih na ka halmi NUG hi naingan peka nih a ti hmat piu maw ti a khan thil hi phun hnih in chim khawh a si. A ti a hmat piu timi le naingan peka nih thauh khan timi khi tampi a thleidangmi a si. NUG hi Kawlram Union of Burma acozah a simi sawn a si. Min Aung Hlaing a si lo an ti bak ahcun Naypyidaw, Rangoon, Mandalay i an tanyung kha khami ram nih khin an yuk ding a hau. Cun NUG ṭhingchuk nem i hrawng ah khin maw tanyung an phun a hau lai. Khatluk tiang kha cu very risky a si i cu ruangah i kha kha cu tantaman yi ya kha si i cu ruangah thauhkhan timi kha an hmangmi a si. Naingan taka nih kan thauhkhan acozah aiawhmi mipi nih aiawhmi a si ti kha thauhkhannak kha a um ko. UNO lawng ah te he naingan kusa piu in u chaw mu thun kha an to tir mu. Kha kha a si i tu ah kan van chiatnak cu thu a hmaan in chim seh law naingan taka nih official acozah bak a si ti a ti hmat piuhmi ram hi a um rih lo. Khakha NUG lam kan ti lai cu NUG lawng si lo mipi lam maw kan van chiatnak a si. Khakha Tayawin acozah si ti a ti hmat piu ding cun an ram ca American zong siseh risk kha an lak a hau cang. Tayawin bakin NUG hi acozah si ti an American nih an phuang ahcun Min Aung Hlaing te nih Rangoon le Naypyidaw Mandalay i American tanjung te hna khi an va ting dih ve lai mu. Kha kha tapung api ti bantuk khin mu an va phit khawh mu ti vek kha si caah khan khatluk tiang cu an tuah lonak a si. Asinain kan lunglawmnak cu naingan takan hi tampi an kan ṭhauhkhan ko ti kha cu a fiang. Pakhat lawng a ummi cu kanmah nih khin kan tha a ṭhawng i kan ṭangrual i tainginta vialte he luanmio mi tampi kan kulh kan neh ah kha cun direct in a ti hmat piuh ṭhauhkhan lawng si lo a ti hmat piuh kha um kho lai ti kha ka hmuh ning a si. Cun $1 billion kong ah khan a si. NLD acozah lio ah khan reserve money American Reserve Bank ah khin dollar 1 billion an chiah i atu hnung he interest he cu dollar 1.4 billion hrawng a si cang lai ti kha si. Kha kha NUG nih CRPH nih lak a tim ko. Atu tiang hi upri chawng lan in Aung San Suu Kyi sipuai a chanpi Mr. Sean Turnell maw Australia mi pa he khan cun NUG nih hin international lawyer pawl khi tangka pek in NUG nih hin tangka pek in a tuah ko. Asinain a harnak pakhat cu dollar 1 billion an chiahmi kha NLD tangka a si lo. Daw Aung San Suu Kyi tangka a si lo. Union of Burma maw Union of Myanmar tangka kha si tikah aho acozah kha kusa piu ti kha American nih a tanhmat khawh rihmi si lo. Pakhat ah cun NUG an kan pek lo kan ti nain lunglawmnak ummi pakhat cu February thla nikhat kum thong hnih le kum 21 ah Min Aung Hlaing nih aana a ting. Aana a ting hnu ni zeizat ah ka thei lo ni thum ni li ah khan kha lio i American President Biden nih khin khami dollar 1 billion kha freeze a tuah colh. Hakha lak an tim Min Aung Hlaing te nih khan zamrang in lak an tum an an lak khawh hlan ah khan freeze an tuahmi zong kha khat lei ah cu NUG nih kan ngah lo hmanh ah lunglawm ding ngaingai a si ti kha e ka hmuhmi si. Cun NUG sinah a lut ding ah cun tampi kan i zuam rih hau kan zuam peng ko tiah ka hmuh. E cu a si i ngah zong ngah khawh men a si i kha cu theih hrih si lo mu khi Banai simin sikan ah bank u bari ah khan tampi naingan do i paing saing mi a si tikah khan mu. Tu cu Min Aung Hlaing acozah kha naingan ro acozah a si tiah khin an cohlang lo timi kha fiang rih kha khat lam ahcun thil thil ṭha tak pakhat a si i nikhat khat ahcun NUG lam nih zong hi kan ngah khawh men lai tiah khin ka zum. Tu ahcun kan theih ning ahcun 1 billion an rak chiahmi kha 1.4 billion hrawng a um cang ti kha a si. NUG nih hin international lawyer pawl he pawng in a tuah peng ko ti te kha ka hei chim duh ka lawm. Iran kong Pu Van kha zawn he atu i phaisa kong ah na van ti na van hal mi ah khan van pe chih ka duh mi cu veite nai i US acozah i Kawlram dothlennak ca i budget phaisa bawmhnak a a hon chiahmi kha aho nih dah lak lai khoi ka dah pek lai ti kha a thei deuhmi kan bochan deuhmi hna kan hal hna tikah khan ahohmanh nih fiang fai in an kan chim kho ve rih lo e nangmah nih teh zeiti dah na ruah hi hi NUG lei nih teh hi nan ti kho an ti kho lai maw ti lei kap kha va si seh law zei na hmuh ning? A si himi hi kei zong fiang ngai in ka theih ve lo i mu tu kha ka hitin a si kum thong hnih le kum 22 ah December thla ah khan Burma Bill kha Burma Act tiin Congress nih a thet hlutdaw au hlutdaw nih a ti an piu i American acozah president nih lethmat a thu. Lethmat a thu caah khan kum nga chung Burma Act ti kha a si cang mu. Kum nga chung kha cu tetdan tu hau loin Burma Act kha aung min ngai in President nih lethmat a thu i a um cang kum thong hnih le kum 22 December a si. Khap caah khan Burma Act a um caah khan American Congress Parliament pi nih khin kum chiar tein fund kha a pek a hau Burma Act caah khan mu. Cucaah a hmaisa bik kum ah khan kum thong hnih le kum 23 khan a thok i dollar million 136 a pek. Cun a next ah khan dollar million 115 maw kha bantuk kha a pek. Tu kum kha kum thong hnih le kum 25 October ni khat in kum kum thong hnih le kum 26 September ni 30 chung khi fiscal year kum khat ca dollar 121 million a pek ṭhan mu khi khi appropriation kha kha a kal tu ning a si. Cu mi kha Kawlram caah pek ding ti i titan in 121 million kha an sungphiatmi a si loin American acozah pi budget billion trillion pi President Trump nih a chimmi Big Beautiful Bill mu khami kha Big Beautiful Budget khami chungah khan a rak tel ve mi kha a si. Kha kha fianter ka duh. Cun dollar a hmaisa bik kum ah zong kha dollar 136 million kha a pek i an hman taktak mi kha dollar million 50 hrawng lawng van hmang vanchiat a si a poi taktak. Cun a hnu kum zong kha cu dollar million 40 50 hlei lo an hmang lo. Tu dollar 121 million zong hi September it in September thla dih khan hmang ding kha si cang maw? Thla li luan hnu ah an pekmi si caah thlariat lawng hman ding caan kha um cang. Khami thlariat chungah cun American cozah khi tangka hmannak khi an strict taktak. Eh hi tangka hman ding hi um kha nang dollar 50 kha dollar 100 kha tin an pek khawhmi si lo. Audit he zeikim felfai ngai a si caah an ubri ningcang in an pek i an zummi lawng kha an pek. Anmah nawl si fawn cu mu. Cucaah a tam sawn khi cu Rangoon ah Rangoon embassy um rih. Mandalay ah consulate a um mu. Hei tan amat ji a sin kha cu an chiah ti lo. Kawlram Min Aung Hlaing khan duh lo caah ambassador rank khat chiah ti lo i charge the affair an ti mu. Tan ta win khan a sin. Chim duhmi cu American tanyung khi a function peng ko. Khaka ah khan tasin in tampi an pek lai. Cun dollar 121 million chungah 75 million dollar kha Thailand le India lei in cross border assistance pek ding ti kha si cu mu. Kha ah zong kha Thailand lei in NGO maw a tuan khawh mi kha American cozah nih a execute tu dingmi cu American နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး State Department a si mu. Khami nih khan an pek lai i an tuan lai. Khan pek ding an hmu lo i an tuan khawh lo ahcun vanchiat tak cu chim cu nuam lo ngai. American budget pi a kir ṭhan lai. Okay. Khunpiu ngui cu dollar 121 million a si. Sinan hitin hit kan tuah i kan zuam i Kawlram bawmhnak ah million 50 lawng kan hmang khawh ti cun a hleimi kha million 71 kha American cozah budget ah lut ṭhan lai ti bantuk kha si. Cu ruangah a tampi khi cu USAID zong ah khan a lutmi kha si mu tu hlan ah khan. Kha ti bantukin cun India cozah lei in maw Thailand lei NGO an zumhmi sin kha kal lai i zeizat dah an hmang lai ti kha a si. Cun khami ah interest ngaingai ummi cu dollar million 20 le million 25 kha ERO pawl bawmh ding non-lethal assistant maw meithal si lo a dang ah pek ding si ti kha si. Kha kha ubari a si. Asinain a ubari cun hitin a chim i pek ding kan kawl i a pek ding zumtlak kan hmu lo an ti ahcun pek lo zong khan um khawhmi a si ti kha te khan i buainak kha cu a um ngai peng ko ti kha si. A zeizong a si ah Trump a cozah sinah lunglawm ding cu tu kum ah hi lam ah visa a pe citizenship a pe a phit ti bantuk a um nain khatlei ah number one Kawlram kha emergency American cozah caah security emergency a si ti kum khat a phuang ṭhan mu. President cozah nih thil ṭha ngai a si. Khi ana Min Aung Hlaing ana tingin kum chiar te an rak tuahmi kha a pehzulh. Pahnihnak ah dollar 121 million an budget in an kan pekmi kha lunglawm taktak cu a si ti kha ka chim khawhmi si seh ka lawm. Oh khate kan van kan i lawm ngai. Asia sun tuan do i puva nih an halmi Iran raldohnak Iran lei kong ah khan kan van lut colh lai. Khat zawn tlawmpal te kan van luh deuh hlan ah vei cawngia phunphai in vaurawng kan dirhmun tete kha van thanh lengmang kha ka duh i i vaurawng hi rawh rawhral kan i tim lo mu ngol kan i tim lo chikhat caan khat tete thil sining ruangah program kha pehtlai in kan hun tuah lo ruangah khan a si. A kan dawtu mipi thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm. Kan si khawh chung in zarhkhat ah zan hnih tal hi cu ṭhut khawh kan van i zuam hrim lai. Emergency case a um a si si ahcun kha bantuk ah khan cun a zerh zong in a pehpeh zong in kan ṭhu kho ko timi kha van in thanh ta hna ka duh. Cucun Vaurawng nih kan i hmaithlakmi Aizawl ah kutke Vaurawng nih kan i hmaithlak bikmi kan ralkap hna hliamtuarmi zohkhenhnak kan ti lengmangmi kha a hlan ah Delhi ah kutke kan i bunh. Asinain kum 2000 le kum 24 in Delhi ah kan ralkap pawl umkal khawh a si ti lo, kutke tlamtlin lo buin a har tuk. Kal khawh a si ti lo tikah Delhi kutke bunhnak kan hmanmi hna kan company kha Aizawl ah kan van ṭhialter hna i Aizawl ah CRCM zung ah kan ti lengmang mi CRCM kan ti lengmang mi ah khan kha ah khan kan hon on i kum khat chung a hon kal i kha khan tu kum 2000 le kum 25 December thla tiang kha thakhat ah India thongkhat le tingkhat le thong 70 kha inn hlannak le eidin man le staff man budget popo kha Vaurawng nih December thla tiang kha ṭha tein kan hon pek dih mi kha a si. Lekha Vaurawng i kan hon zohkhenh mi CRCM i kutketuh bunhnak le mizaw zohkhenhnak center pi kha Chinland acozah pi a hon dir cang i kha i Chinland acozah tang i Chiang Mai Wanchi ṭhan ah he khan hmun khat ah kan hon ṭuanṭi i MOHS an ti. Mah ah khan hmun khat te ah zeipaoh kan hon ṭuanṭi. Asinain tukum Kum thong hnih le kum 26 January thla in khan cun acozah kut ah ap dih ko si kan ti. Aizawl i CRCM kan mizaw zohkhenhnak Vaurawng Center a nganpi kha a ngan bikmi pi kha acozah kut ah Chinland Council i acozah kut ah kan pek hna timi te kha kan ap timi te kha mipi nan sinah hin van theihter ṭhan lengmang kha kan duh rih ko. Zeicahtiah official in thawngthanhnak zeihmanh kan tuah rih lo caah mu. Asinain Vaurawng nih medical center taktak kan neihmi hawi hlan ah kan rak dirhmi Delhi ah a um. Cucu atu staff pahnih kan chiah hna i mizaw hi atu 15 in pakul lakar ah an um rih an um. Mah kha cu punghman tein atu tiang hi kan kalpi rih ko i mah kha kha cu Vaurawng kan um chung paoh cu Delhi Vaurawng Center timi cu kan kalpi lai. Khakha mipi nih rak kan philhpiak hrimhrim hlah u. Delhi Vaurawng Center ah mi zeidah mizaw um kan ti si ahcun Aizawl ah damh khawh ti lomi, tuah khawh ti lomi, a thluak ah kuanfang a ummi, a takpum chungah kuanfang a um i Aizawl ah operation an tuah ngam ti hna lomi, a nunnak caah ṭih a nungmi pawl kha Delhi ah kuat an si. Kha hna pawl hriam hliamtuarmi, a fakmi, a zualmi kha kha Delhi Vaurawng Center ah zohkhenh an si ti kha mipi nan sinah van thanh ṭhan ka duh. Vaurawng ah mizaw hliamtuarmi kan ralkap hna ca tiah kut nan hon samhmi tete zong kha atu Delhi Vaurawng Medical Center ah kan i zohkhenhnak tete herhnak zawn tete ah khate ah khan kan hman cang lai. Aizawl leitu kha cu kanmah kut ah um ti lo caah khan Delhi leitu lawng kha kan i hmaithlak cang ti kha mipi nan sinah van thanh ka duh i Vaurawng hi ngol kan i tim lo, kan ṭuan peng ko hi, kan ṭhu peng ko, pehtlai in thla tu kan campiak u, kan dirkamh ko peng u ti kha van thanh ta ka duh ko. Asiahcun kan van peh colh lai. Iran kong he pehtlai in nangmah nih update tuah a herh ko hi zawn te ti timi kha hi tiin news i kan rak theih ciomi dirhmun kha cu si atu ahcun rianṭuan pah zong aho paoh nih kan bih ciomi kha si caah khan kan i ngaih taktak. Van kan ruah ta law. A si, Iran hi Bible ahcun Persia ti kha a si mu. Kum 1935 khan Persia timi hmin kha Iran ti an thleng mu. Cucaah hlanpi kum thawng thawng hnih thawng thum thawng li e history a ngei ngaimi ram nganpi a si i tu zong khi an population khi million 90 92 hrawng an si an ti. Ngan ngaimi a si. Cun king nih an rak op i king king kut tang i um kha si i an king neta bik kha Shah Pavali Shah Pahlavi kha a si i Muslim a sunyau pawl nih khan sanda an piah i an batai khongsong Ayatollah Khomeini tu Khamenei si loin Khomeini deuh kha mu hmaisa kha French ram ah Shah Bayin nih a dawimi kha kha pawl nih khan sanda an piah i 1979 January ah America ah a tli an king kha. Khatin an kingdom kha kum thong tel Iran ram king kingdom a simi kha a tlau i kha Shah Shah Bayin a suya lio tiang kha cu Iran khi anau taing pungsan an si. An fala pawl zong khi sakat he ti khin an hmel an hmel zong a ṭha cu an nih cu Farsi an si cu maw Persian an si i hmui dawh taktak khit mi ngai ram kha rak si kha kha Muslim a sun yau theocracy theocratic in an kal tikah Ayatollah Khomeini nih khan kum hra a uk. Cumi hnuah Khomeini kha a thi i tu Khamenei nih khan a rak chawng i tu tiang kum 86 a si kan kan dung i a thimi kha mu an American Israel nih an kah thatmi kha si. Kha kha an tuanbia si seh law anashin pungsan khan si tikah democracy duhtu tampi kha an press i kan dung November October November i democracy sandah piah zong kha thawng thum a cozah nih cun thawng thum an thi an ti. A ngaingai ahcun thawng thawng 12 in thawng 20 hrawng an thi lai ti zong zummi an um mu. Kha kha a si. Cun khatlei ahcun Russia he China he rualpi ṭha an si. American le Israel cun Iran ram khi yinan si a lian ngaimi a si. Cun ral raltuknak lei ah khin a thiam ngaimi a si i leilung tlun ahcun drone technology khi Iran khi Russia hnakin a sang deuh. Cucaah Russia nih khin tu Ukraine tuknak raltuknak i drone tampi khi Iran sin a cawkmi si. Khati tiang khan an ṭhawng ve taktakmi a si i cun uh, American nih hin ka zoh tikah khi taihpuai kha cu kan theih dih caah khan ka, ka skip deuh lai i American nih khin target a tuahmi khi ka zoh tikah pakhatnak ah Venezuela Venezuela kha Maduro kha a kai i Khakha Venezuela khi leilung tlun ah oil reserve a ngan bikmi si. Saudi Arabia hnakin leitang i zinan kha a tam deuh. Cucu Taluk ram nih khin 80% Venezuela zinan kha Taluk nih a lakmi si. Cun Iran i zinan khi 50% hrawng kha Taluk nih a lakmi. Taluk nih khin a pehtlai ngaingaimi Taluk ṭhawngnak kha Venezuela le Iran ual kha si. Cucaah Pu Trump nih target hitin a tuahmi khi Iran anashin pawl an sualmi cu pakhat siseh law hiti a phomnak khi tuaiwaih nih cun Taluk kha ṭhawng lonak dingin maw a tuah si pei maw ti zong khi ruat khawh a si maw khi geopolitics lei kan tuah ahcun mu kha a si i zeizong a si ah Kawlram he a pehtlaihnak ahcun thil ṭha taktak a si. Min Aung Hlaing pawl nih Iran khi a pehtlaihnak ṭha ngaimi a si. Kawl pawl nih an, an chimmi cu Khamenei a, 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 a dih tikah Khamenei Hlaing zong khi American nih ṭhuat lawlaw seh law an ti maw? Khamenei ti tikah Min Aung Hlaing Khamenei dih ahcun Khamenei Hlaing kha um seh law ti kha an saduhthah kha si. Okay. Na pelak Thil pahnih chim thiam u Khamenei Hlaing kha amin kha. Si. Thil pahnih Iran ram in a fiang ngaimi Min Aung Hlaing nih a lakmi khi um. Pakhat cu drone penya. Russia nih zong a lakmi kha si mu. Cun pahnihnak ah Li Yinsi. Li Yinsi khi a thup tein Iran nih khi tanching a tampi a pek. A ti chami pakhat cu kan dung thla thla hrek hrawng ah khan zong kha Iran ram in a rami Tinbaw Yinan Tin Tinbaw kha khi ka ah Kawlram pawng ah a ra ghost ghost ship an ti tasi taye tasi tasi tinbaw an ti mu ke a GPS zong kha an phit dih. Kati khan Kawlram keng Kawlram pawng a phan ah khin track khawh ti loin a tlau. Cucaah a fiangmi cu Min Aung Hlaing nih li in si a ngahmi pawl khi Pawngkhuzi in Iran sin kha tampi a ngahmi ti kha a fiang i cucaah tu Khamenei regime an piukmi hi cu kan Kawlram dothlengnak ah thil pahnih in a ṭha lai ka tiah ka zumh. Pakhatnak ah cun Min Aung Hlaing direct i ṭhawngtirtu a si. Pahnihnak ah China khi Venezuela le Iran ram in man olte in yinan si a ngah ti lo ahcun China ram khi Kawlram bawmtu bik khi a tha ṭhawngnak khi a niam lai ti khi ka zummi a si. Kanmah tawhlan i lei in cu khakha thil ṭha ngai sia khin ka hmuh ko. Cun a neta bik ahcun Iran ram khi Iran khi Arab ram an si nain Arab ram hlei nga khin Arab lulu ba lulu a si. Zeicahtiah cun anmah miphun khi Arab an si lo, Persian hnam an si. Farsi an ti mu. Cun an holh zong khi Farsi, Arab holh an hmang lo. Cun Muslim khi Arab ram hlei nga khi cu a tam deuh khi Sunni Muslim an si. Anmah Iran lawng khi Shia Muslim an si. Shia maw Shia Muslim an si i cucaah Bu Aram Arab chung lila zong khi Arab world khi a buaitirtu a si. Tui Arab ram i tapung vialte Houthi, Hezbollah, Hamas an ti mu kha bantuk training pek i hriamnam a pektu kha Iran a si. Cun kan theih bantukin Iran kha uranium refinery a tuah. Uranium kha refine a tuah i amah nih cun electric tuahnak dingah si tu ti tana caah ka tuahmi a si tinain a thup tein atom bomb nuclear bomb a tuah kha si. Kha nuclear bomb khi atu khi a tuah khawh dengmang ti theih a si. Cun nuclear bomb a tuah khawh ahcun a kapnak ding rocket zong khi peng thong li maw thong nga kalnak zong khi rocket zong a ser cang mu. Khat tikah cun a ṭihnung um tuk lai i a nuclear bomb zong kha tapung pawl hey, Houthi, Hezbollah, Hamas pawl a pek ahcun a hmaisa bik ah Israel khi leilung tlun map in a um ti lai lo. Atom bomb an a pahnihnak ah America an kap lai maw Europe an kap lai kha kha caah khan America nih hiti hin February ni 28 ah a tuahmi si tiin ka hmuh i okay khami tiang kha ka chim lai i ka ruah ning maw ka lawm. Pu Van van better na duhmi pawl a um maw? Vei ah hin atu tiang dirhmun ah hin teh Muslim ral hi a tho kho sual hnga maw? Atu an i kahnak nih hin a chuahpi sual hnga maw timi. A chuak lai lo. Iran, Iran ram le amah nih a ṭhauhkhanmi tapung pawl kha mah lawng khi an ṭangṭi lai tiah ka hmuh. Ziahtiah cun Muslim kan ti nain anmah cu Shia le Sunni an si cu mu. Lo ah a ṭehmi an si lo mu. Cucaah cun tu lila cu khi Saudi Arabia zong nih khin a kap lai maw ti kha si cang mu. Anmah Muslim ram nih zong kha Iran zong Iran sawn kha an kap khawhmi a si. An an Arab ram buaitertu a si caah mu. Cun pakhat ah cun Taluk nih khin taktak in a bawm a bawm ngam lo. A thu te lawng cun a ti Iran nih khin Taluk nih an American nih an kan tuk ahcun Taluk ka pu Taluk nih an kan bawm lai ti khi a rak ruah sual maw ka thei lo mu. Tu tiang in cu Taluk khi zeihmanh uh, zeihmanh a chim lo. Tu tu zing lawng te ah khan Taluk ram nangan Chai Wunji nih cun a hi cu Iran ram cu kan dirpi lai ti a ka a thli lawng cun mu. Tu tiang in action in a tuah rih lo. Cun American nih Israel he tuai in nili ninga nak si cang i hi tluk in an supreme leader Tamara Hong bu chuk le bu hmu chuk 20 hrawng an that khawhnak khi thil pahnih um in ka hmu i pakhatnak ahcun Israel ṭhohhlan i an thiam taktak. Israel ṭhohhlan i nih khin an ni ah a ṭih a chiah kha an an thei dih. Khakha Israel ṭhohhlan i kun kun yet kha a ṭhawng. Pahnihnak ah Iran ram i an li cawng ka kuai i rocket nih a rak kahmi rak phit khawhnak maw vanzam rak lutmi a rak theih khawhnak radar system uh, air defense air defense system kha Taluk ram nih a tuahpiakmi a si. Khakha ral an hei tuk taktak cu zero a si. Zeihmanh Taluk ram nih a, a pekmi kha hmantlak a si lo. Longwa a kham khawh lo timi kha a fiang i Cucu an chiah sungnak a si. Kan dung Pakistan le India Operation Sindoor ah zong kha India nih duh tawk i Pakistan a phomh khawhnak kha China air defense system kha Pakistan nih a hmang i India nih zong khi fawi tein a tei khawh ko mu. Cucu khami kha tu hi fawi te. Asinain Khi Iran kha mi tu kan chim kha ram nganpi a si ve i tha ṭhawng ve ngai i zamrang in ral a dih lai maw? Ral a dih lo ahcun Hormuz Hormuz Gulf maw Gulf of Hormuz Khimi te hna khi leilung tlun yinan si tinbawi an phurnak 20-25% a kalnak si khi khi an phit ahcun leilung tlun pi khi a hmaisa bik a tuar deuh ding cu India si lai. India i yinan si an hmanmi khi Hormuz Gulf in khi 85% a kal. Cun Taluk khi 50% an ram i yinan si kha khami Gulf i a kalmi kha si. Tinbawi an phurmi. Khakha a har tuk lai cu American tiang hin i yinan kha maw datsi man hi rak khung lai ti cu ka hmuh. Cucaah zamrang tein ral khi dih seh law ti khi cu keimah nih cu ka saduhthahmi cu si. Ka lawm. Pu Mawi mak ah hin pumpak nih an van ka hal te ka vai Ah, van hal van hal. ka ka van in chim sawh ko lai i Hualngo ram ralkap nih Pu Fung Luai le a fale an tlaih hna i sizung phan lak in an velh hna timi kong hi Pu Ding nih hin a thei hnga maw tiah an ti. Cucu ka thei bal ve lo i an van ka halmi si. Ah, Oh, chikkhat a te si khakha online ah khin a darh ngai i ka theih ning ahcun a tlaih cu an tlai rua. Asinain uh, khi zei ruang an tlai ti cu ka thei lo. Thawnginn ah ṭha ngai in an um ko. An vuak an velh sizung a um ti kha lungwah hmaanmi si lo lih lih 100% lih a si ko mu. Kha kha a si ma. E hlan ah uk ṭha hlun kha si buainak law and order lei ah khin buainak a rak tuah i an pa fine an kaimi cu a hmaan a si ti in ka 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 hleihlat ko. Asinain ṭha ngai in an chiah vuak le velh zong um lo ti kha ka theihmi cu si. Pu Mawi van kalpi ko. Okay. Siseh kan i lawm si. Hi bantuk tete hi ta tahchunhnak ah vaurawng zong hi a hlan bantuk kan si ralrin dingmi hi thil tampi hi kan van hmuh khawhmi thil hi a um cang i i light ground lei ah kan ralkap kong maw kan mipi kong maw khat le khat piahtana kong tete phunphai pawl hi hika hmunhma hin a si khawh tawk chungin khat le khat konglam chim hi kan i ralring deuh cang lai timi hi kan thinlung put khi a si. A ruang cu kanmah nih kan remh khawhmi um lo khi kan va tuah khawh hleimi kha um lo tikah khin thil tu hi thil a rawk ciami hna khi fak deuh hna in a hrawk chin phun hna khin kan si men lai ti khi kan ruah tikah khin hi bantuk tete case Laitlang lei i khat le khat piah buaibainak tete a ummi tete zong hi a si khawh chungin hrial khawh hi kan i zuam. Ro ding kan i lawm tuk bantuk zawn tete i tu bantuk te i na hon chimmi kha mipi zong nih kan theithiam u kan theithiam u hi bantuk tete hi cu a si khawh chung hrial khawh le ceih lo khawh deuh hi kan i zuam cio a ṭha ko rua ti kha kan ruahmi si. Zei bantuk a si hmanh ah a ṭha bik in hmailei ah Pathian tu nih kan miphun lam kan hruai sehlaw nihin ni i aa hmu thiam lomi zong hi thaizing kip tu ah aa hmu thiammi le aa dawmi lawng te kan si ko lai. Cu hlan zong ah aa dawmi le unau kan si caah hin hi bantuk zawn tete kan chiatnak zawn tete hi ceih lo deuh kan i zuam lai kan ṭhatnak tu hi tam deuh in ceih khawh le chim khawh kan i zuam lai ti kha kan thinlung put deuh si cang si i tampi na van kan ruai kan i lawm i hika zawn ah atu Iran ral hi teh na na hmuh ding ah sau rauh dawh in na zum maw hihi cucun hi ral hi US le Israel hin van tei ko hna sehlaw a Iran ram ah atu a cozah pawl kha an va tlau lai si kaw cozah thar teh fawi bai an dirh kho lai maw US nih hin teh khatiang krong lei hna ralkap hna hi a va luhter in hi bantuk ah hin tawlrelnak taktak khi a va nei te hnga maw zei bantuk in dah hmailei thil kal ning ding hi na hmuh ning deuh a si ve ral hi Iran a cozah hi van sung ko hna seh law zeitindah a kal ning ding khi si hnga ti kha. Kan pu Trump nih cu zarhli chung cu kan ṭhuat hau lai a ti i zarhli hnak i a tam zong a si kan ready ko a ti i zeimaw a lawh lai. Khakha a si i har cu har ngai chim cu. Mi tu kan chim bantukin Russia, China te hna khi a ngai in Iran khin rak bawm lai maw? An rak bawm ahcun khi a dangpi khin a chuak khawh mu. E, tu an chim lengmang Third World War zong kha chuak khawh khin a um me si. Khi ṭihnung ngaingai um ko tiah khin ka hmuh ko. Cun kha bantuk a um lo ahcun American le Israel e mitu ṭhawngnak maw cun Arab Arab world nih khi Iran khen dirpi hlei lo cu. Cucaah cun Pu Trump nih zarhli a timi zong kha a si khawh men. Ral tuk mi kha cu mu. Asinain mah hnu ah zong khi law and order le democracy a um khawh lai maw ti khi cu very big question mark si in ka hmuh. Kan dung ah kan theih ko. Venezuela president kha zan khat ah Nazi zeimawzat te ah khan an va tlai khawh mu American nih. Tu New York ah thonginn ah um ko. Asinain Venezuela cu democracy in a kal maw a kal rih lo mu. Cucu a nai tuk deuh. Hlan i Spring Revolution an ti i desert khi Arab Spring Revolution maw Tunisia in a thok i Libya ram ah Gaddafi kha kha he an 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 tlai i an that kha maw ana sin tampi an piuk i kha pawl ram kha zoh tikah tu tiang in federal democracy democracy in a kal khawhmi khi an um tuk lo. Sudan kan zoh ṭhan lai. Sudan kha Myaopaing Sudan Arab pawl nih khan Tawngpaing Sudan minak pawl kha he tiin tu Kawlram Kawlram nih tlangpar mi an kan uk bantuk khan an um i an ṭawhlan i Southern Sudan kha ram thar a rak chuak. Nainganraw pakhat a rak chuak. Kan lawmpi taktak. Kum hra rengro a si cang. Asinain Myauk Sudan lei in an luat nain anmah le anmah an that ti tu khi khi Sudan ram Arab pawl kut tang i an um hnakin tu khi an buai deuh mu an thi taktak. Cucu Iran zong hi zeidah a lawh lai? Maw thil cu regime change an ti i regime change lawng kha a si lo i thil kha anasin pakhat kha kap that lawng khin ram pakhat kha democracy federal cu a ngah khawhmi cu a har ngaingai. Cucaah mipi khi an ṭhawng maw institution democracy lei kalnak ding kha mipi a chikhan um maw ti kha zoh cu a hau lai. Mitu kan chim bantukin mitu kan chimmi an an last king Shah Bayin Shah Pahlavi i fapa kha tu hi New York ah um ko. Khakha mipi tam deuh nih cun Iran ram ah rak lawi ṭhan sehlaw a pa sinak kingdom in rak uk ṭhan sehlaw democracy ngai deuh in maw ti tehnak ah asinain Iran ram ah khin kha bantuk kha cu a har lai maw har deuh lai maw ti cung cu ka ruah. Cucaah a tawi zong chim sehlaw Iran rampi khi cu kha ral khi amah nauh lai tapung pawl le a ṭhawng ngaingai tampi an um caah Middle East ah ningchan yi ngah ding khi cu caan saupi a a herh lai. Khi reipi khi leitlun hi kan buai rih lai ti khi phan um ngaingai si tiah ka hmuh ko. Fawi thil fawi ding in na hmu lo te. A fawi tuk in ka hmu lo. Si. Ral a van dih a cozah a van tlak hnu zong ah khan thil harsa ngai na hmu te. Si. Cun atu khi ha ti, ti sehlaw an Supreme Leader kha kum 86 a si cang. Khensa a ngeimi a si. Amah te zong in thi khawhmi cang kha a si. Khakha Russia zong tli lo khan khatin a um. A inn ah khan rocket i kah that a si tikah amah supporter ho kha an thin kha lin tuk ve cu mu. Amah amah duh lo tu kha tampi an um bantukin yes yes set set kan ti lai cu Kawl ho in khati an thatmi par ah khan an thinlin i lin i anti American anti Israel kha tampi an chuak ve kho mu. Kha pawl kha caan tawite ah an dai khawh lai maw ti kha ruah ding cu pakhat cu um ve ko tiah ka hmuh. Thawng taktak i a dir khomi cozah an um lo ahcun a harsa bak ko lai mipi ca zongah caan zeimawzat kum zeimawzat chung cu te. Si, si, si. Thlacam hi thlacam piak zong hin hau ve. Mm, Kanmah zumtu kan si bantukin atu vawleicung pumpi buaibainak kong ah hin biatak te thlacam hi cu a herh taktak in ka ruah. Minung a simi, ngaihchiat a thiammi, fah a theimi, mipi zeitluk in dah an fah hna le an tuar cio hna maw? Kanmah Laimi dirhmun le Kawlram dirhmun nak hmanh in fak chinchin in an atu lio dirhmun ahcun hi bantuk a tongmi kan tam tuk tikah hin thla i campiak cio te hna hi biapi tuk. Sisehla voi ah a donghnak lei kan kal lai Kawlram lei kan van kir ta lai i atu Min Aung Hlaing te election tuahnak kong he cun ramdang nih zei bantuk in an va pom pek kan va pom an pom lo pek ah cun a dotu nih va pom le pom lo ka thei chia ko la dotu kan si ve caah amah a dirhmun in te atu i a kal ning ding ah hin zeitin dirhmun in dah a hon kal lai i zei tiang khi dah a kan phakpi lai tiah na zum cucun atu i K3C zong si hna seh NUG zong siseh a donghnak ah cun cabuai cung ṭheo ah i chawnh biak hi a hau lai timi ruahnak hi a tam u nih kan nei. Hi kan neihmi kha caan sau a rau lai maw? Hi dirhmun ah timi kha a donghnak lei ah tlangkawmnak le van kal tuah usih law. Okay. Ka lawm, ka lawm. Min Aung Hlaing le Kawl ralkap misual pawl nih cu anmah agenda in an kal peng ko. Lungwa nauh loin. Kha lio ah khan kannih democracy a duhtu, luatnak a duhtu mipi zong nih khin khatlam khatlam hoi loin tehte in kan duhnak kha kan kal ve a hau ti kha a hmaisa ka chim duh. Min Aung Hlaing le a pawl cu an piat ta ngai. An tuah ko anmah agenda in mu. Khe election kha voi thum an tuah mu. December ni 27 January 11 maw 15 kha ti khan voi thum an tuah i tu kha parliament an phuai cang lai. March thla ni 16 ah ti pitu hlutdaw maw March thla ni 18 ah amyota hlutdaw March thla ni 20 ah pine ne Taing region hlutdaw maw cozah mi tampi nih cun Min Aung Hlaing hi tamara si lai tamara si lai lo a taingpin khan kong si u ka tha tuan lai ti bantuk a zeizong a si ah bawi bik nih sinak kha a lak ding si ko ka chim duhmi cu ding ngai in A zungzal i Kawlram uk kha an tum. Kannih zong khi ding ngai in kan tumtahmi ah kan kal a hau. Cucu lungrualnak he khat le khat i mawh loin, i mawhchiat loin, khat le khat i do loin kan kalṭi a hau ti kha hmaisa ka chim duh i a si. Khati an kal ahcun zeitindah kan tuah ve lai? NUG K3C pawl nih khin pakhatnak ahcun tumtahnak ah khin an kal ko lai, kal ve ko lai. Asinain khatlam nih cu dialogue suinui puai zong khi a um khawh lai maw ti kha si i NUG le K3C nih khan Kum 2024 January thla ah Tabawtha Thokpian Cinya Chet Pu Tuai in an chuah cang. Khami ah khan zeidah ti cun Min Aung Hlaing pawl he bia ruahnak khi kan ready ko. Asinain a chet le chauh chet kha a um a hau ti kha si. Bia ruahnak tuisung suinui puai duh lomi kan si lo. K3 si le NUG kha mu. Asinain chauhchet khami chauhchet zong kha leilung tlun nih zong an let khan ngaimi si. Democracy ram pakhat i basic kha si. Ralkap pawl kha hramhram i uk tumnak kha um lo mu. Pakhatnak ah ke ta thimnak ah paruk cu a paruk cun ka chim ti lai lo i future Burma ram ah ralkap nih ralbawi nih hin naingan yi ah tel lai lo ti kha te hna. Democracy ram ah aho aho ral ralbawi dah naingan yi rak lut mu. Hmaseh ngai ah khainhnung parliament i ral ralkap uniform he ṭhu timi kha khoika ram democracy ram ah hmanh um balmi si lo mu. Kha bantuk te hna kha ram duhdawtmi an si ahcun an pom kha a hau. Mah pawl kha a um lo ahcun thong hnih le kum riat hnaṭhawng sit a chi khan upadi bantukin an kan kal lai i Kha tikah cun ahoho thimnak tuah hmanh sehlaw, ahoho Tamara U Win Myint zong siseh, Aung San Suu Kyi zong siseh, a thaizing kip ah khan a chikhan upadi hman khan aa nan ting ṭhan lai mu. Khakha a si caah kha bantuk tete basic a um ahcun NUG K3C tu a ra lai dingmi FSC kha ready a si ko mu. Khami tiang kha kal kha timmi a si i cucu Leilung tlun nih zong a pommi kha a si. Mu ASEAN ram nih five point consensus a tuah a tihmi zong kha mah kha a si ko. Khami line kha mu. A duh lo tu ya tet pan Kawlram kha an kut tang i chiah duh mu mi Min Aung Hlaing pawl khi an sual tuk caah khan si ko i cucaah nikhat khat cu khami a chini zong kha a rak um khawh ko lai ti cu ka zum ve ko. Zeitik ah maw a si lai ti kha. Sinain a biapi bikmi cu kha bantuk i ralkap pawl Min Aung Hlaing pawl Suinui puai Sakawaing an ra khawhnak ding cu mipi lam kan ṭhawng a hau, kan ṭan ṭi a hau mu. Lungrualnak kan ngeih hau timi te kha ka hei chim lai ka lawm. Ka i lawm tuk. Bia lengmang cu kan van peh rih ko lai i a donghnak lei kha si ko lai. A ra laimi Friday night kha peng hlawn ceu kan sawm Pu Van. Van i chingchiah te law chim ka van in thanh kho te lo men lai i. Cucun kan vaurawng phei hi cawngia hi ka tuah kho ti lo. Ka Facebook le zeilo kha rawk dih caah khan a thar i ka si caah khan. Cucaah cun Friday night hi peng hlawn ceu kan sawm i a dih ka in tuzaan i kan ceihmi Bunaka le NUG kong le Lasih Chin tawng Laitlang i kan dothlennak kong he pehtlai tete in biahalnak tete atu bantuk tuzaan bantuk pumpak bakin amah lawng te si lai i kan siaherhmi tete kha kan i hal hna lai. I ningani zong kha a rak kan zohtu mizapi rak chuak kho dingin thawng ka van in thanh hna i ka van in sawm hna i kan i lawm. Dr. Roding nih a donghnak ah na siaherhmi na kan chimh lai i cucu kan caan kan donghter ko lai. Na chim lai te ah na chim lai te ah zeilo NUG German i nan vai tonnak te zong kha telh chih awk a ṭhat ahcun van kan telh piak chih te law. A si, tunai te kha a si. Pathian zaangfahnak in Germany zong cu ka va kal i European Parliament nih khin NUG Nainganchai kha bawmhnak an an sponsor an kat pe i khi meeting tuahnak maw khan ah khan NUG Nainganchai meeting kan va tuah i kum khat chung tu kum thong hnih le kum 26 chungah zeidah kan tuah lai Nainganchai ṭhan ah hin ti kha he tiin biaruahnak kan ngei policy te hna strategy te hna kan va tuah i niruk hrawng maw khat in anmah a tlamtling ngai in meeting kan tuah ti kha a tawi zong ka chim khawh siseh law mah kan dih khan van ṭhat ah Pathian zaangfahnak in Frankfurt ah Germany pum pumhuap in Chin National Day zong kha an tuah i mah zong kha ka va tel ve khawh i Phiu Phiu Caw Ting hlasak thiam ngai Kawlram minthang kha an rak sawm i minung zong an tam ngaingai. Phiu Phiu Caw Ting kha Kawl pawl nih zong an rak uar tuk a si caah Netherlands, Poland te hna, Switzerland tiangin an ra i tukum Chin National Day Germany Frankfurt am Main i an tuahmi cu a tlamtling ngaingai khi hall zong kha an khat an liam maw kha si i kha zong kha ka va tel khawh ve i cu te cu a si. Si ṭha ngai in hmailei kalnak ding zong kha policy te hna kan ti ngan sin pawl mu kha kha kan va tuah khawhmi kha si ka lawm. Mm. Okay, a sia cun Pu Siam nih na, na ka halmi bantuk khan si a donghnak ah cun a si Vaurawng nih nan kan sawm i ka lawm si keimah zong nih a thok i kan chim bantukin kan kan ngai tuk ko ve Pu Van te Pu Siam te dam ngai tu ah mipi ca zawn nan ruahnak hi tampi a ṭha keimah nih ka chim tawn kha Aizawl zong siseh, New Delhi i nan center maw kut kuttan kutbul mit zeilo pawl sinah anmah sinah zong rawl ka va ei mu i nan i nan vaurawng nih nan tuahmi kha New Delhi ah zong kha witness ka va si i nan thil tuahmi khi a ṭha taktak a thokka in tu tiang in cawl lo in maw nan ba tuk lai ti cu ka theih sinain mipi zawnruahnak in phun le ram duhdawtnak in hi bantukin an to khawh hi a ṭha tuk. Cun kan mipi lam ah cun zeizong a si ah we are one in Chin timi kha kan kan tlaih peng a hau. Kanmah karlak ah unau cu unau chuak khat hman khi u le nau nu khat pakhat hrin hman khi a caan ahcun an i, kan i sik ko. Kan i nauhak lio cu kan i thong ko mu. Asinain kan unau sinak khi a tlau bak lo, tlau khawh lo. Kan thi cu Chin thisen a si caah zeizong a si atu ahcun Kawl ralhrang khi an ṭhawng ṭhawng ngai in Chinland zong khi an rak kai ti kan theih ko. Khakha kan kan ṭanṭi a hau. A biapi tukmi a si. Cucaah chawva bawmhnak tangka he kan ṭuan khawhmi kan ṭuan lai. Cu bantuk tangka a thawh khawh lomi nih cun thlacamnak tal in kan Chin miphun caah khan thla kan cam lai. Kan Chinmi, kan Chinram caah kan ṭuan lai. Cutin cu tu kha Kawlram ah zong khi tu hi cu kan Chinmi hi kan hmin a ṭha taktak. I a Chinmi cu an ral a ṭha. Tumi ṭawhlan in a thok timi kha si. Tumi ṭawhlan i Chin ral ṭha ngai a thokmi kha democracy kan tai tiangin khami kan hmin ṭhatnak kha kan ṭhing a hau. Kanmah le kanmah kan i sik ahcun zeitik ah hman khi hmin kan kan hmin a ṭha lai lo. Cun kan ṭhawng lai lo. I ṭangrual usih. Kan karlak ah tlawmpal tete kan i siknak kan i kawknak kha kha cu e zei kan ti lai Mizo holh in cu ṭhahnem ngaihnak mu khi khi mi caah khin bawlung puai bawlung kan sit zongah khin kan tai kan duh taktak ahcun a caan ahcun pakhat le pakhat kha mah nih teammate hman kha kan i sik tawn mu kha tluk ah khan ruah ding kha si cucun i ṭangṭi usih ti kha hme bik ah ka chim duhmi si ka lawm. Kan i lawm tuk Dr. Ding. Tuzaan na van kan ṭhutpi i khual na tlawn lo a si si ahcun zerh hnih ah voikhat punghman deuh i kan rak i ti tawn ning phun khan kan kal ṭhan hau lai. Timhtuahnak nei cio pah la. Khual na tlawn caan ah cun zei ti awk ṭha. Lai na Si ko si ko. Voi ahcun si zarh hnih dan ah voikhat ka cu ka van in chawnh. Hi cu hi cu kan chim tawn bantukin nan member ka si i nan duh caan poah rak ka rak ka auh ko mu. Si bak si bak kan i lawm kan i lawm kan i lawm tuk. A se se rak zohtu mipi nan dihlak cung kan i lawm. Ra laimi cu cawn ning a zan. Tu hi pasarih ah kanmah pasarih si ah kan ot te tuan deuh ah kan hon ot pah cang caah khan a ṭem tu hi cu cu hrimhrim ah kan ot lai ti kan van thanh kho deuh lo. Kan rianṭuan chun ah rianṭuan mi kan si tikah khan tuan tlun le tlai tlun zong nih a neih overtime kan neih le neih lo zong nih khan neih caah khan a zei si hmanh ah zarhkhat ah zan hnih paoh cu ṭhut khawh kan van i zuam lai. Hmaizarh ningani zong kan ṭhu lai caah khan mipi rak kan leng ṭhan u. Miphun kong kan i ruah ṭhan hna lai. Ral a do cuahmahmi kan ralkap thazaang kan pe ṭhan hna lai ti kha ka van in sawm hna donghnak bik ah. Bye bye tuah hna sih law. Oh. Kha ning a zan na timi kha zeitik? Kanmah lei zarhte ni Kanmah si maw? Friday night mete tu zarh aw thai zan kip zan mete. Thaizan kip zan cu kanmah lei ning a ni si la mu. Nanmah lei zarhte zing. Oh, mata khan chim na fim deuh la. Australia lei zarh niruk zing. Bye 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 bye. Bye bye. Bye bye. Mang tha u, hrek cha chun tha u. Hello, kha sa salo.